Class in Arabic Language 4, Week 7. Today, learners, I am going to share to you about the antonym. In Arabic words, الكلمة متضادة. Again, in Arabic, الكلمة متضادة. And I want you to listen very carefully and try to define antonyms. I know you are now all ready to listen. So let us begin. Before we proceed, make sure you are ready and prepared with your materials needed for today's lesson, such as ballpen and capsule. And most especially, pay attention and focus to our discussion. Okay, take a look at the picture. What have you observed? Okay, the size of an apple. All right. What about the size of an apple? Okay, it is big and small. Okay, what do you call that words? All right, it is an antonyms. Now, we shall define the antonyms, or in Arabic word, كلمة المتضاد. Okay, that is كلمة or كلمة، الكلمة متضادة. Okay. Now, let's define antonyms. What is antonyms? Okay. These are words that have opposite meanings. So, in Arabic, ما هي الكلمات المتضاد؟ ما هي الكلمات المتضاد؟ هي كلمة معاكسة لمعنى آخر. Okay. I repeat. هي كلمة معاكسة لمعنى آخر. All right. Okay, I have here an example. Okay. قريب، بعيد. قريب, children, meaning it is near. So what is the opposite of near? Of course, it is far. In Arabic, far is بعيد. Okay. Near, قريب, far, بعيد. So the opposite of قريب is بعيد. Okay, another example, like, جديد، قديم. جديد means new. قديم means old. So the opposite of new is old. Like جديد, new, قديم, old. Okay, another example, يعني, مثال, كبير. Okay, كبير, the opposite of كبير is صغير. In English, big, and the opposite of big is small. All right, let's go to other example. طويل. The opposite of طويل is قصير. In English, Tawil, tall. Qasir, short. Okay. Another example is kathirun. Kathirun, many. Qalilun, few. Again, kathirun, many. Qalilun, few. So the opposite of many is few. The opposite of kathirun is qalil. All right. Now, I want you to answer the self-assessment question. ما هي الكلمة المتضاد؟ ما هي الكلمة المتضاد؟ Okay, what are antonyms? Again, what are antonyms? Okay, learners, your answer is, أيوة، هي كلمة معاكسة لمعنى آخر. أيوة، ما شاء الله، ما شاء الله. Or in English, these are words that have opposite meanings. Okay. And then for the question number 2, give the opposite meaning, okay, of the following words. Jadidun. Okay. So what is the opposite meaning for jadidun? Aywa, is what? Qadimun. Nice. Again, what is the opposite for kabirun? The opposite word for kabirun. Right, it is sagirun. Very good. Okay, now, another one is ba'idun. So, what is the opposite word for ba'idun? Okay. Okay, children, what is the opposite of words ba'idun? All right, is qaribun. Very good. Okay, let's practice what you have learned today by answering the following question. Okay, match the given words with its opposite and write the letter of the correct answer on the space provided for. Okay, number 1. Tawilun. Okay, number 1, tawilun. Okay, what is your answer? What letter? All right, letter A, it's qasirun. Okay, let's go to number 2. Jadidun. Again, jadidun. Okay, your answer is letter B. All right. It's qadimun. Okay. Let's go to number 3. Qaribun. Again, qaribun. Okay, your answer is بعيد. Letter? All right, letter C. Next, we go to number 4. Okay, number 4 is كبير. كبير. Okay, your answer is letter? All right, letter D. It is صغير. It is صغير. Okay, next we go to number 5. Number 5 is كثير. Again, كثير. Okay. So, your answer is letter E, قليل. Okay, learner, we're going to remember the following. Okay, I want you to remember this, learners. Okay, الكلمة المتضادة هي كلمة معاكسة لمعناها أو لمعنى آخر. Again, الكلمة المتضادة هي كلمة معاكسة لمعنى آخر. Or in English, these are words that have opposite meanings. Let's see how much you have learned today by answering the following questions. Directions. Match column A with column B by connecting it. Okay, let me read the words. كبير، قريب، قديم، كثير، وقصير. Again, in the column A, كبير، قريب، قديم، كثير، قصير. Okay, now, what is the match for كبير? Okay, it's صغير, right? You are correct. And then قريب. Okay, بعيد. Nice. How about قديم? Okay, it's جديد. Okay. كثير. Okay, the opposite for كثير is قليل. Okay, قصير. قصير. Okay, the opposite is طويل. Again, كبير is big. The opposite of big is small. It is صغير. قريب or near. The opposite of قريب is بعيد, far. So, now كثير, the opposite of كثير is what? Qalil, aywa. So, kathir, many, and qalil, few. Okay. Qadimun. So, what is the opposite for qadimun? Or old. So, the opposite for the old is jadid, new. And for the opposite of short or qasir is tall, tawil in Arabic. All right. Okay. Give the antonyms of the following Arabic words. Okay. Now, qadim. Okay. Qadimun. Aywa. Jadidun. Qaribun. Kathirun. Qalilun. Okay. Okay, qadimun, the opposite is jadidun. And then the jadidun, the opposite is qadimun. And qaribun, the opposite is, what is the opposite of qaribun? Aywa, ba'idun. Very good. Now, the opposite meaning for, or the opposite word for kathirun. Kathirun. I mean, yeah, kabirun. I'm sorry, kabirun. So what is the opposite for kabirun? Aywa, qasirun. All right. Next, qalilun. What is the opposite of qalilun? Aywa, qalilun is kathirun. Aywa. Good job, learners. I know you did well on this activity. I hope I was able to make a clear discussions of today's lesson, and I hope that you will learn something from the lesson that I discussed to you. And I hope the discussions of today's lesson was clear and you have learned something new today. So to conclude our lesson for today, once again, this is Teacher Amina Jamari Julkanain. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Shukran. Keep safe, everyone. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. A pleasant morning to my beloved pupils of grade 1. I am Teacher Jahara Ayla Jaalam, your Islamic Values teacher for today. كيف حالكم يا أطفال؟ Maunu-unu na kamu, manga anak murid? I hope you are fine today. So our topic for today is about lesson 4. I make myself pure and clean. Okay, ha di pa kita makapagtagna' sin pangadjian ta, subay kamu sadja dumungug marayaw, lingkud kamu marayaw, sarta' kaun niyu in capslet niyu iban sin ballpen niyu. Ha supaya hikasulat niyu in manga kalalagihan hisulat. Okay, so for us to be guided, let me read the objectives of our lesson. Okay, number 1, Recite the Shahadatayn or the testimony of faith. Basaha in duwa pagsaksi'. Number 2, perform the proper steps of wudu or the ablution. Hinanga in aturan marayaw sin pag-ayir. And the third, recognize the importance of God, Allah Ar-Razzaq, the everlasting sustainer in one's life. Laggu'a in kabasaran sin Tuhan Allah, magdidihil rijiki', way katubtuban sin pagdihil niya rijiki' ha kabuhi' sin hangkatau. So now let's proceed to understanding. So, hukaban niyu in capslet niyu. Awn kakitaan niyu dayn duun, tu taud niya anak murid. In ngan niya hi Sally, hi Rafi, iban hi Yusuf. Okay, so let's listen to their conversation. Dungugun natu' in pagsambung laung sin tu mag-classmate. Yusuf, our teacher told us to always wash hands with soap and clean water. Yusuf, nag-iyan in mastal daran pa paghugasun in lima sin sabun iban tubig. Yes, we wash our hands every time we perform salah. We do that five times a day. Huun, maghugas kitaniyu lima natu' sakahaba' magsambahayang. That is wudu. We also do it before reading the Quran. Bihan in pagwudu. Magwudu da isab sung mamasa Quran. Okay, so amu yadtu in pagsambung laung sin tu mag-classmate. So, nangasubu, nagdihil sila idea, Yusuf, nagbayta' in mastal niya, subay sila daran pa paghugasun sin sabun iban sin tubig malanu'. Okay, damikkiyan, in agi isab hi Yusuf, na bihadtu da isab apabila kita magsambahayang, na maghugas da isab kita sin lima ta. So, in hantang niya bang magsambahayang, subay kita mag-ayir. Okay, iban bang magbasa isab Qur'an, subay da isab kita mag-ayir. Okay. So, I keep myself pure and clean. So, Allah Subhanahu wa Ta'ala is delighted in me. So, daran ku paglanuan iban susihun in baran ku, supaya makuyag kāku' in Allahu Ta'ala. So, in Allahu Ta'ala, in kabayaan niya kātu' subay kita malanu', masusi, iban sin malanu'. So, bang awn sarapat, subay kita daran mag-ayil, maghugas sin pamaranan ta. Ha supaya malayu' kitaniyu dayn ha manga sakit, luba' na sakit bihaun yan, subay kita daran maghugas sin lima ta. Okay, so hallian ta, kugdanan kita sin manga COVID sakit yan, makawa' dayn ha manga unu, dayn ha manga lummi'. Amu in sakit di' pagkakitaan. So, subay kita mag-ayad. So, mari kitaniyu pa self-assessment question number 1. Okay, what are the ways of keeping your body clean? So, unu in manga aturan hikalanu' sin baran? Okay, so, mataud pa dayn ha manga aturan hikalanu' sin baran. Unu naman? So, bang niyu kaingatan? Okay, so, marayaw. So, hibayta' ku kaniyu bang unu naman in manga aturan hikalanu' sin baran. So, keeping our body clean, hikaisa, brushing our teeth twice a day. Subay da kita mag-brush sin ipun makaduwa hangka adlaw. Okay, number 2, taking a bath every day. Subay kita mamaygu' adlaw-adlaw, ha supaya kita malanu'. Number 3, combing our hair with a clean comb. Manuglay sin suglay malanu'. Number 4, clipping or trimming our nails short. Manuptup sin kuku, bukun pasaran in kuku ta yan maghaba'. Kasuran siya sin kakaw, malummi', mahinang ta sakit. So, subay siya tuptupan. Ikalima, washing our hands before each meal. So, hugasan in lima ha di' pa kumaun, atawa before and after eating. Subay kita maghugas sin lima ta ha di' pa kita makakaun, iban bang kita isab maubus na kumaun, subay da isab kita humugas sin lima ta, ha supaya kita malanu'. Okay, so, nakaka' kamu pangadjian didtu, manga bata'? Alhamdulillah. Okay, bihaun pangadjiun ta in manga steps when performing wudu. Okay, dungug kamu marayaw, ini in aturan sin pag-ambil wudu. Ha supaya kita makasambahayang, subay kita magwudu na amuna. Sabab in wudu, amu ini in hinang ha di' pa kita makatindug sin sambahayang. Okay, hikaisa, make niyyah or the intention to perform wudu. So, magniyat bang tumagna' na mag-ayil. Okay, niyatun mu na ha lawm sin pangatayan mu in ikaw yaun mag-ayil karna' in ikaw sumambahayang. Okay, number 2. Recite Bismillahirrahmanirrahim. In hati niya, massa sin lapal Bismillahirrahmanirrahim. In hikatu, wash your hands. Humugas sin duwa lima makatu. Ikaupat, rinse your mouth. Gumguman in simud makatu. In ikalima, sniff water, then blow it out of your nose three times. Humanggit tubig ha ilung, ampa mu hisunga makatu pagbalikan. So, in hikaunum, wash your face. Hugasan in bayhu' makatu. Okay, so in paghugas ta sin bayhu', amu in bayhu' ta yan sa suku' sin wala' tiyubuan sin buhuk, duun ha unahan, katan yan, part yan sin bayhu' ta. So, hugasan in bayhu' makatu. Ikapitu, wash your arms up to your elbows. Humugas in buktun tubtub pa siku. Makauna in tuu ampa palawa, pagbalikan, makatu. Biya' na sin hinang mu ha kaibanan. Okay, hati niya humugas kita sin buktun tubtub pa siku, in tuu makatu mu hugasan. Pag-ubus, ampa isab, madtu na isab kaw palawa, makatu isab hugasan. Ikawalu, wipe your head. Sumapu sin ū makatu. Ikasiyam, wipe your ears inside and out. Sapuhun in taynga palaum paguwa' makatu. Okay. And then, ikahangpu', wash your feet. Hugasan in siki tubtub pa buku-buku. Makauna in tuu ampa palawa, makatu. So, hugasan mu in siki mu, tuu makatu, pag-ubus, ampa isab kaw matun pa siki mu dapit palawa, makatu isab in paghugas mu. Tubtub pa buku-buku bang maghugas. Ha supaya lumanu' maig in lummi'. Maubus man in manga hinang yadtu, ampa na kita mangduwaa. Okay, so hisayang ta in duwa lima ta biyahan, mangduwaa kita, i-recite ta, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. So, amu ini in lapal, basahun ta. So, masa sin lapal, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. So, amu yadtu. Okay. So, nakaingat na kamu bang biyariin in pag-ayil? Mura-murahan, mag-anad kamu, hisiyu dayn kaniyu in nakapangadji' ha adlaw ini. So, mari kitaniyu pa self-assessment question. Question number 2. So, pangasubu. So, what are the steps in performing wudu? So, unu in manga aturan sin pag-ambil ayil? Okay, so balikan ta ha, supaya katumtuman. So, magniyat kita bang tumagna' na in mag-ayil. Hikaruwa, massa sin lapal bismillah. In hikatu, humugas sin duwa lima makatu. Pag-ubus, gumguman in simud makatu. Ubus, humanggit sin tubig ha ilung, ampa mu hisunga makatu pagbalikan. In hikalima, in hikaunum isab, hugasan in bayhu' makatu. Okay, in hikapitu, humugas sin buktun tubtub pa siku. Okay, makauna in tuu, ampa palawa pagbalikan makatu. Hikawalu, sumapu sin ū makatu. In hikasiyam, sapuhun in taynga pa lawm paguwa' makatu. Ubus in hikahangpu', hugasan in siki tubtub pa buku-buku, makauna in tuu ampa palawa makatu. Sarta' bang naubus na in manga steps yadtu, na ampa na kita mag-recite sin babassahan ha lapal أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. So, dayn hadtu, sampulna' na in pag-ayil or in pag-ambil wudu' ta. Okay. So, mari kitaniyu, awn dayn di pagngānan, let's practice. Okay. So, kaun in capslet niyu iban sin ballpen niyu. Jawaban ta in manga pangasubu ini. So, basahun ku in directions, dungug kamu. Encircle the picture that shows good habit. Hati niya, ligungi in patta' amuin magpakita' addat marayaw. Okay, so awn dayn duun patta'-patta' ha capslet niyu. Patta' number 1, bata'-bata', eating while walking. Hati niya, magkaun sarta' miyamanaw. Okay, so in ligungan mu, amuin marayaw in habit, marayaw in addat, ha? Magpakita' sin pangaddatan marayaw. Hikaruwa, washing the fruits before eating it. Hugasan in bungang kahuy na sung kumaun. Hati niya bang awn manga bungang kahuy, biya' na sin manga mangga, apple, unu-unu na. Hugasan mu na siya muna, ampa mu kaunun. Hikatu, throwing banana peel on the ground. Ubus kimaun saying in bata'-bata' yaun, biyugit niya pa saying. Hati niya, magbugit pa saying ha lantay. Marayaw ba yan o mangi'? Okay. Next picture, buying street foods without cover. Magbi makaun ha dan, wayruun saub or way lukub niya pagkaun, marayaw ba yan? Okay, awn yan waktu in langaw maglupad-lupad na duun. Okay, next, cleaning the street, maglanu' sin dan, atawa lalabayan sin kita, lanuan. Okay. And last, combing the hair, magsuklay buhuk. Okay, so hawnu duun in manga kakahinang hikarayaw sin baran natu'? Okay, so naubus na kamu nag-answer. Okay, so mari kitaniyu pa, sadja kamu pa lesson 5. Okay, marayaw in pangadjian dayn di, makakaatud kita pangadjian marayaw. So, in topic niya ri, what are you waiting for? Hati niya, unu pa in tagaran mu? So, in title niya, The Ants. Okay. So, basahun ku, dungug kamu marayaw. One day, a lazy man saw hundred of ants. Each ant carries food. Hati niya in ants yaun bang ha Tausug in sanam. Okay, nakakita' na kamu sanam. Okay. Hambuuk adlaw, nakakita' in usug lisuan giyatusan sanam. Tiyap-tiyap hambuuk dayn kanila nagdara kakaun. So they are helping each other in carrying big food. Finally, they carried the food into the hall. So, magtulung-tabang in pakaniya-kaniya ha pagdā sin kakaun malaggu'. In tubtuban, nara nila in pagkaun pa lawm sin lungag. Okay, so, awn pangasubu. What is the moral lesson in the story? So, unu in makawa' pangadjian ha kissa sin Sanam? Okay. Very good. Hati niya in manga sanam ini, in sila ini matibut, iban matuyu', no? Iban in sila magtabang-tiyabangi. Magtabang-tabang sila, di' sila magpasad. Okay, so biya' yadtu da isab in pangaddatan sin kita marayaw, subay magtabang-tabang, iban di' sila magpikil sin luug nila. So they work hard. Okay, so that they can reap the benefits tomorrow. So magtau sila pagkaun nila supaya ha susungun awn makawa' mahampit nila. Okay. So, in virtues of hard work and planning for the future. So, in moral lesson, amu yadtu in makawa' ta. So, awn sila pagtabang-tabang, iban matibut sila. Okay. So, mari kita pa let's practice. Okay, answeran niyu isab ini. Okay, I will read the directions. Okay, complete each sentence. Underline the correct word inside the parentheses. Okay, hati niya, jukupa in kabtangan, gudlisan in bunnal ha lawm sin baugan. Okay, basahun ku. Underline na niyu sadja in pagpian niyu duwa word. Okay, one day, a lazy lad man sat under the tree. He saw hundreds of rats or ants. They were all organized and running, moving. Each ant carries food stone. They are helping, stepping each other in carrying big food. Finally, they carried the food into the mole hole. Okay, so Tausug niya, hambuuk adlaw in lisuan subul. Magpi' kamu in answer, lisuan ka or subul. Usug, naglilingkud ha sawm kahuy. Nakita' siya giyatusan manga ambaw atawa sanam. So, unu in answer niyu? Ambaw in kita' niya or sanam? In sila katan nagtutukut yukuhi. Iban dimaragan himihibal. Unu in sanam, dimaragan or himihibal? Okay, pagpian niyu in answer yan. So, tiyap-tiyap sanam nagdara kakaun, batu. Hey, unu in diyara sin sanam, kakaun atawa batu? So, in sila nagtulung-tabang, nagmamahil. Okay, ha pagdā sin pagkaun, maaslag. Ha kahinapusan, nara nila in pagkaun pa lawm lungag or taylalat. Okay, so pi' na kamu in jawab niyu. Okay, so basahun ta ini ha supaya di' ta kalupahan. As a Muslim, we have to affirm the Shahadatain. أشهد أن لا إله إلا الله. I bear witness that there is no God except Allah. وأشهد أن Muhammad is His messenger. In Muslim, subay siya mangahagad ha duwa saksi'. Magsaksi' aku in way Tuhan mapatut pagtag-ipunan malaingkan Allah. Iban magsaksi' aku in Muhammad daak sin Allah. So we should apply the values of cleanliness and personal hygiene. Subay ta hinangun in pangaddatan marayaw, biya' na sin maglanu' iban sin pagsusi sin ginhawa-baran. Okay, we have to be hard-working like the ants. Subay kita matibut biya' sin sanam. Allah Subhanahu wa Ta'ala is Ar-Razzaq, the everlasting sustainer. In Allah, siya in magdidi-rijiki, di' magbugtu' in dirihilan niya. Okay, so let's see how much you have learned today. Kitaun ta kunu' bang hariin na in kiyahatihan niyu adlaw ini. So, jawaban niyu in manga pangasubu ha assessment. Okay, so direction number 1, the following steps of wudu are not in the correct number or order, which should come first. So, number them from 1 to 11. Write the number inside the small box. So, wala' nasususun-susun in aturan sin pag-ayil, pagsunua. Umbuli dayn ha 10 pa 11. Sulatan in umbul ha lawm sin tuung. So, amuna yan in manga steps sin wudu, butangan niyu siya number 1 up to pa 11. Okay. So, hikaruwa exercise niyu, name each part of the picture, then color it. So, awn dayn duun arrow, timudlu' ha manga patta' yan. So, ngani in ginisan sin patta', pag'ubus ampa mu warnai. Way na bidda' warna in hibutang mu. Okay. So, didtu na timubtub in pangadjian ta. Alhamdulillah, mura-murahan makaka' kamu pangadjian dayn kamu adlaw ini. Wabillahi tawfiq wal hidayah. This is Teacher Jahara saying, wa ilal liqa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Marayaw adlaw kaniyu katan, dimurungug ha programa natu', di ha kasusuban natu' ha radio station DXXX. Yari na isab hikaniyu Tuan Taha. Iban teacher niyu Dayang. Nagbalik para ha pangadjian natu', in pangadjian natu' ha adlaw ini, amuna in pagtaat pa duwa maas. Hali-halihan taniyu na hangkaray para ha patumtum ini. Stay tuned. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي. Alhamdulillah, yari na isab kami nagbalik. Iban sin kamu yan da masi-masi dimurungug, kaputi niyu, iban ukaban niyu in kapslet niyu, magdungan-dungan taniyu basahun suysuy ini. It was Saturday morning. Fatima and Ummi are very busy cleaning their house and backyard. This is a time for helping their parents. Omar is busy reading his book. His father said, "My son, please help Ummi clean our backyard." Omar replied, "Abi, I'm still have many things to study. Our ustadz assigned me to read my kitab." His father said, "But today is Saturday. You still have time to do your assignment. Didn't your ustadz teach you about obedience to parents? Allah subhanahu wa ta'ala rewards those who obey their parents." Omar answered, "Sorry, Abi. Yes, our ustadz taught us to obey our parents. Allahu Ta'ala favors children who are obedient to their parents. I will just fix my things, then I will help Ummi clean the backyard." "Thank you, my son," his father replied. He will go to mall with Fatima and Ummi after you're done cleaning. Maynaat sin adlaw Sabtu, naglanu' bay iban halaman hi Fatima kaina' niya. Amu in waktu tumabang ha maas niya. Nagbabassa kitab hi Umar. Agi hi ama' niya, "Utu', tabangi hi ina' mu maglanu' halaman ha taykud bay." In sambung hi Umar kan ama' niya, "Ama', yari pa aku nangangadji', awn kitab piyabassa kamu' sin ustadz namu'?" Agi sin ama', "Adlaw ini Sabtu, awn pa waktu mu huminang sin hinang tugun kaymu. Mahi wala' kaw hinduan sin ustadz tungud pagtaat pa maas? Gandahan sin Allahu Ta'ala bang hisiyu-siyu in magtaat pa duwa maas niya." Sambung hi Umar, "Maaf ama', hinduan kami sin ustadz namu' magtaat pa maas." "Kaulungan kaw sin Allahu Ta'ala. In bata' nagtaat pa maas niya, mumusun ku sadja in manga kitab ku. Ampa aku madtu tumabang kan ina' maglanu' sin halaman ha taykud." "Magsukul anak," sambung sin ama' niya kaniya. "Madtu kitaniyu pa tinda hi Fatima iban hi ina' mu pag-ubus niyu maglanu'." Hali-halihan taniyu na hangkaray, ayaw kaw mag-ig di ha station taniyu, DXXX, magbalik da kami. Stay tuned. أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي. Alhamdulillah, yari na isab kitaniyu nagbalik, damikkiyan in kamu masi-masi dimurungug ha programa taniyu. Bihaun lumatun kitaniyu pa self-assessment question. Number 1. What is obedience? Unu in hati sin pagtaat? Number 2. What are the deeds showing obedience to parents? Unu naman in hinang marayaw, hipagmarayaw ta pa duwa maas ta? Tumtumun taniyu, ayaw taniyu kalupahan. Bunnal tuud in Allahu Ta'ala, tungbasan niya in bata' atawa anak nagtaat pa duwa maas niya. Pasal in pagtaat pa duwa maas, lawang pa pagtaat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan, subay taniyu di' pahil-pahilun in pagtaat atawa pagmarayaw taniyu pa duwa maas taniyu. Sabab, bang kitaniyu nagmarayaw pa duwa maas, biya' da kita nakapagmarayaw pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na in bata', subay siya mapanday pakuyagun niya in duwa maas niya, ha supaya in Allahu Subhanahu wa Ta'ala kumuyag kaniya. Sabab, in kuyag sin Allahu Ta'ala, duun taniyu kabakan ha kuyag sin duwa maas taniyu. Iban in bungsi atawa astul sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duun taniyu kabakan ha bungsi iban astul sin duwa maas taniyu. Bihaun sulayan taniyu bang unu in nakawa' taniyu pangadjian ha adlaw ini, ha tungud sin pagtaat pa duwa maas. Kawa' kamu katas niyu iban sin pensil niyu. Sulatan niyu ha katas niyu bunnal bang in kabtangan ini imamu. Sulatan niyu ha katas niyu bukun bang in kabtangan ini wala' imamu. Number 1. Obedience to parents is a way of obedience to Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagtaat pa maas, lawang siya pa pagtaat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Number 2. A child should follow all orders of his, her parents. In bata', subay magad ha paminturu' sin maas niya. Number 3. Allah Subhanahu wa Ta'ala rewards a child for obeying his, her parents. Tungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in bata' nagtataat pa maas. Number 4. Allah subhanahu wa ta'ala punishes a child for not obeying his, her parents. Siksaun sin Allah subhanahu wa ta'ala in bata' di' magtaat pa maas. Number 5. Obey your parents next to your friends. Magtaat naa pa maas ampa pa kabagayan. Mahuli, mamaid na kami kaniyu, ini hi ka niyu Tuan Taha iban Teacher Dayang, ha Baliwasan Central School SPED Center, MEP Teacher COS. Salam kasi-lasa kaniyu katan. Wa ilal liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A blessed day to you, my beloved learners. How are you today? I hope you're doing well. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Welcome to Arabic Language, Grade 6, Week 7 and 8. This is Teacher Napisa H. Ainadi, your teacher for today. Before we start our lesson, make sure you are in a comfortable place. Get your capsule, ball pen, paper, and notebook for you to jot down important matters during discussions. Children, listen carefully and attentively. Try to comprehend our lesson for today. Okay, children? Are you ready? So let's begin. Our topic for today is about as-sifatu. Meaning of as-sifatu is adjective. For us to be guided in today's lesson, our objectives are: number 1, give the meaning of adjective. Number 2, identify the adjective in a sentence. To start with, let us first define as-sifatu or the adjective. الصفة تأتي بعد الاسم لتوضحه، وإذا كان الموصوف معرفة كانت الصفة معرفة. إذا كان الموصوف نكرة كانت الصفة نكرة. It means that the adjective comes after the noun to clarify or describes it. If the adjective is common noun, the word after it should also be common noun. If the adjective is proper noun, the word after it should also be proper noun. Okay, children, did you understand? Let's continue. Okay, let's read a paragraph using adjectives. The title of paragraph is Al-Kitabu, meaning the book. الكتاب المفيد صديق نافع. والذي يقرأ الكتاب يعرف شيئا كثيرا من الحياة. The useful book is a valuable friend. Whoever reads a book knows many things in this life and does not get bored. الكتاب جليس لا يمل جليسه، والكتاب وعاء مملوء علما، وهو ناطق ينطق عن الأحياء ويتحدث عن الموتى. The book is a container that full of knowledge and wisdom. It tells the life of an individual and the story of his death. والقرآن الكريم خير الكتب أنزله الله ليهدي به الناس إلى الصراط المستقيم. And the Holy Quran is the best book that Allah sent to guide mankind. Okay, children, are you still with me? The adjective used in this paragraph are Al-Mufid. It means useful. Next, Nafi'un. Valuable. Next adjective, Kathiran. Many. Another adjective used is mamlu'un, full. And the last adjective we got from the paragraph is al-mustaqim, guide. Now, children, let's answer this self-assessment question. Okay. What is adjective? ما معنى الصفة؟ Okay, we will answer. The meaning of as-sifatu is الصفة تأتي بعد الاسم لتوضحه، وإذا كان الموصوف معرفة كانت الصفة معرفة. إذا كان الموصوف نكرة كانت الصفة نكرة. Meaning, the adjective comes after the noun to clarify or describes it. If the adjective is common noun, the word after it should also be common noun. But if the adjective is proper noun, the word after it should also be proper noun. Okay, let's practice what we have learned today. Directions. توجيه. ضع خطا تحت الصفة في الجمل الآتية. Underline the adjective in the following sentences. Number 1 sentence, هذه خريطة نافعة. Okay, where is the adjective in this sentence, children? Okay, let's answer. The answer is نافعة. Okay? Are you done? Number 2. الرجل المسلم. Meaning, the man is Muslim. So where is the sifa in this sentence? Okay, the answer is المسلم. Number 3, القميص الصفراء جديد. Meaning, the yellow shirt is new. Okay, where is the as-sifa in this sentence? Okay. The answer is الصفراء. Okay, class, did you get it? I hope so. Now, let's remember these key points. الصفة تأتي بعد الاسم لتوضحه، وإذا كان الموصوف معرفة كانت الصفة معرفة. إذا كان الموصوف نكرة كانت الصفة نكرة. Meaning, the adjective comes after the noun to clarify or describes it. If the adjective is common noun, the word after it should also be common noun. And if the adjective is proper noun, the word after it should also be proper noun. Okay, children. Clear? Now, let's see how much have you learned today. Answer the self or assessment. Directions. Tawjihun. ضع خطا تحت الصفة في الجمل الآتية. Number 1. البيت الكبير جميل. Again, البيت الكبير جميل. It means that the big house is beautiful. Just underline the adjective. Number 2, الشجرة الخضراء كثيرة الثمار. Again, الشجرة الخضراء كثيرة الثمار. Meaning, the green tree have many fruits. Number 3, الطالب الذكي قد نجح في الامتحان. Meaning, the bright student pass the examination. Okay, number 4. المدرس الماهر شرح الدرس. Again, المدرس الماهر شرح الدرس. Meaning, the teacher or the expert teacher explained the lesson. And number 5, الطبيب الشاطر يعالج المرضى. Meaning, the expert doctor is giving medicine to the patient. Okay, children, that's all for today. It's time for me to say bye now. I hope that you understand well and learned something new. Keep on studying and reading ahead of time for you to comprehend well the lesson taught. Again, this is Teacher Napisa H. Aynadi saying, وداعا، إلى اللقاء. Suena, balanse, mapuwersa. Este el RPN DXXX, Radyo Ronda Zamboanga. This is Radio Philippines Network, DXXX Zamboanga, DXXX Zamboanga. The Great 108 has it all. Magandang araw, mga mommy at daddy. Alam niyo ba na patuloy ang banta ng gas ay posibleng magdudulot ng kapansanan o pagkamatay kapag hindi naagapan? Bakuna ang tanging solusyon. Pabakunahan ang inyong mga anak na wala pang 5 taong gulang ng dagdag bakuna kontra rubella at tigdas. Simula ngayong